Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi dengan saya di YouTube channel Jenny Crochet. Di video kali ini kita akan membuat strap mask dan juga bisa berfungsi sebagai konektor. Jangan lupa dukung channel ini dengan beri like, komen, share, dan subscribe. Sebelumnya saya sudah pasang pengait masker atau kokot udang dan manik-maniknya seperti ini. Kemudian kita buat slip knot seperti biasa, lilit 2 kali, 1, 2. Kemudian buat 2 tusuk rantai, 1, 2. Lalu masukkan hakpen di rantai pertama, ambil benang, lalu gabungkan seperti ini. Kemudian kita balik. Di bagian ini kita masukkan hakpen pada satu serat benang, lalu ambil benang, gabungkan, lalu kita balik lagi. Oke, di sini ada 2 serat benang. Kita masukkan hakpen pada 2 serat benang ini. Kemudian ambil benang, lalu kita gabungkan seperti ini. Kita ulangi lagi, kita balik. Masukkan hakpen pada 2 serat benang bagian ini. Kita ambil benang. Lalu gabungkan lagi. Kita balik lagi, masukkan hakpen pada 2 serat benang ini. Ambil benang. Lalu gabungkan. Oke, kita balik lagi, masukkan hakpen pada 2 serat benang bagian yang ini, ambil benang, kemudian kita gabungkan. Baik teman-teman, seperti ini saja caranya. Kita ulang-ulang cara seperti tadi sampai kita dapatkan panjang sesuai dengan keinginan ya. Oke, ini saya sudah buat cukup panjang ya. Kurang lebih panjangnya ada 25 cm. Teman-teman bisa dilebihkan sesuai keinginan aja. Di sini kita akan putus benangnya. Di bagian ini kita akan gulung-gulung aja rajutannya sampai membentuk bulat. Teman-teman bisa perhatikan saja ya, saya akan percepat.
Dan seperti ini ya hasilnya teman-teman. Sekarang kita akan memasang bunga puff di bagian sini. Untuk tutorial cara membuat bunga puff, teman-teman bisa lihat di video saya sebelumnya ya. Saya memasang bunga puff ini dengan cara dijahit. Saya percepat saja ya teman-teman. Oke, ini saya sudah selesai memasang bunga puff. Kita buat seperti ini sebanyak 2 pasang. Sekarang kita akan lanjut membuat stopper. Buat slip knot terlebih dahulu. Kemudian buat 5 tusuk rantai, 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian tusuk di lubang rantai yang pertama. Yang ini buat single crochet. Di lubang berikutnya single crochet. Isi tiap-tiap lubang rantai dengan 1 single crochet. Di lubang yang terakhir. Oke, di sini saya sudah membuat 1 baris single crochet. Kemudian kita buat 1 rantai, kita balik, buat single crochet, isi pada tiap-tiap lubang dengan 1 single crochet. Di lubang berikutnya single crochet, di lubang yang terakhir dan 1 single crochet seperti ini. Kemudian kita ulangi buat 1 rantai, kita balik. Kemudian pada tiap-tiap lubang kita isi dengan 1 single crochet. Oke, seperti ini. Kemudian kita ulangi lagi buat 1 tusuk rantai, kita balik. Buat single crochet pada tiap-tiap lubang. Baik, buat seperti ini sampai kita dapatkan panjangnya 4 cm ya. Saya akan skip. Saya sudah selesai membuat stopper. Sekarang kita akan lanjut menjahit stopper ini pada bagian strap mask. Di sini saya percepat saja ya, teman-teman.
setelah kita selesai menjahit stopper, kemudian kita akan pasang bunga puff ini pada stopper dengan cara dijahit. Dan seperti ini hasilnya, strap mask plus konektor sudah selesai. Terima kasih sudah menonton dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.